Revue Nouveau Delhi numéro 78, paru en avril 2024. Poème de Jean-Jacques Camille parmi ceux publiés dans ce numéro. Les têtes penchées. Tous ces hommes, la tête penchée en avant, observant l'eau qui remue doucement en contrebas du parapet. Tous ces hommes n'observant rien, en fait, la tête penchée en dedans. Tous ces hommes qui espèrent que les heures passées à contempler le courant éloigneront un peu la souffrance de la résiliation. Tous ces hommes, la tête penchée en avant, qui n'espèrent rien en fait, et qui noient leur regard en contrebas plutôt que de s'y voir plonger eux-mêmes. Tous ces hommes qui castent leur peine au hasard des flots, ne se consolant jamais vraiment de la perte de l'aimer. Ils ne remarquent même pas les couleurs étranges du ciel, à l'humeur malade qui flamboie à l'horizon. Absorbés tout entiers, jamais les yeux au ciel ils ne lèvent par peur de la lumière qu'ils redoutent et qui les écorcherait. A. Selnetz. Un extrait de l'ensemble publié dans ce numéro qui se nomme Poème du temps de la quarantaine. La lumière s'unit au corps, lui apprend la souplesse du temps, le détache de son ombre. Léger est le corps qui ne touche à l'espace que de peau. À pas de feu, il transforme la moelle sous chaque surface qui l'effleure en sa propre matière. Vrai est le corps charnière entre l'espace et le temps. Voici le réceptacle, notre matière blanchie au soleil, la mesure de jour à boire, à petite et unique gorgée. Or, voici la barque, un abîme à voile qui nous porte en gage, et nous, les trésors, nous portons un muet, immuable chant, et la seule tunique, tissée de lin seul. Alain Laverne, un extrait de Rue Révolution, publié en intégralité dans ce numéro. Ils descendront enfin, et j'entendrai leurs rires inouïs. Je verrai leurs femmes merveilles suspendues, je verrai leurs enfants miraculeux. Ils me crieront des mots phosphorescents, je comprendrai le langage luciole, je clignoterai jusqu'au prochain bistrot. Les vers fondront comme mer au pied de la lave première. Fusion nécessaire de la vie dans le feu qui transfigure. Regarde, la ville déjà se prépare. Les rues s'ouvrent en tombant pile au bon endroit, là où l'infinité cause singulier. Il faut écarter les murs convenablement, leurs ailes caressent nos destinées. Une seule plume coincée entre deux briques, ce serait quelques heures d'immobilité. Quel versement, quel bouleversement peut se permettre? Je dis en tout cas, écoutez les murs. Comblez les ornières, la mer est toute proche. Là ils passeront, là partout où le passé a voulu rattraper le présent. Regardez cette fontaine éteinte, ils en ranimeront les eaux. Ils feront de nous tous des pieux troués à l'envers comme à l'endroit. Ils,
dites-vous. Ton bras excède sensiblement la conjugaison, tes sésames font signe à côté des mots. Qui sont-ils, me demandez-vous d'une voix prématurée? Mais regardez-vous poser des questions sur l'arc-boutant des rêves. Mais regardez-vous compter les bénéfices d'une certitude de feuilles séchées. Je veux bien vous dire comment on pèse l'air moite après l'amour. Mais regardez-vous, vos lèvres fardées n'embrassent que les miroirs. Je veux bien vous le confier car je vous aime, après les pluies d'automne, dégoûtant de vos souliers blêmes. Ils sont, car elles sont une enfance qui marche sur les rasoirs vierges. Ils sont, elles, ensemble, dans une parole, à susurrer, à proférer, à passer de l'un à l'une, à l'autre, en tout cas. Ils sont, elles, comme elles sont lui, qui marche sur le goudron, tout près du trottoir où le règne s'accroche. Ils, elles, sont ce qui vient défaire les portes soudées des cercueils de vos existences limbiques. Ils, elles, sont ce qui vient sur les fils embraser les hirondelles. Ils, elles, sont un défaut dans la conjugaison des murailles. Deux poèmes parmi ceux publiés dans ce numéro de Yves Bressande. Suivre la trace immémoriale, la ravivée de mes pas, la ravivée de mes rêves, la ravivée de mes rêves nomades. Naître, celui qui cueille, celle qui chasse, qui court, qui couve. Ouvrir, le temps mémoire, en soufflant dans un os, en faisant tourner la rhombe, en tapant sur le tambour. Raconter les épopées, les légendes, en murmurant au creux d'une oreille, en dessinant sur la peau, sur une écorce, en gravant la paroi d'une falaise, d'un rocher. Peindre celle d'une grotte, laisser un signe, une trace à ceux qui, peut-être, suivront. La corde. Ce n'est pas qu'une théorie. Évitez les tambours bancals. Le fantôme est-il une résurgence mnésique? La vie déroule la double spirale, parfois à cloche-pied, parfois en rupture, parfois le puzzle explose. Tout reprendre à zéro? Ou tout mettre dans un sac, tout jeter à la rivière, tout mettre à sac, tout mettre en pièces, tout jeter en vrac, la langue, le regard. Inspirez longuement, à demain tout recommencer, à nœud coulant, avant qu'elle ne vous saute au cou. Deux poèmes parmi ceux publiés dans ce numéro de Ahmed El-Alfi. En secret. Au bord des lèvres, j'ai ce silence bête. Il m'écorche d'un grand voile, me blesse d'une nuit. À chacune de mes plaintes, car ma voix est une vaste plainte chantant pure. Dans l'ombre d'une joie souvent s'est reconnu, mortel, un rayon de plainte, mal amené qui tord de travers ce mot qui me dévoile. À raison pourtant, mais blessé dans mon ombre et dans ma joie, blessé à m'en rompre le cou de bonheur, il y a du soleil dans les gorges brisées. J'ai vu un enfant
repeupler l'hiver. Et dans mon rire je crois, qu'il y a du ciel, qu'il y a mieux, mon cœur, que dans mes peines. Et pourtant, c'est ton rire qui m'a peiné. Ce rire sans cœur et sans peine. Dieppe. La mer est diablement bleue sur son fil d'horizon, tracée de brumes denses, une rangée de voiles minuscules. Les deux pieds, plantés dans le désert de galets que fouette la marée, je ferme un œil, puis je plaque mon pouce sur l'une d'entre elles. Mon autre œil se plisse presque savant, et la voile disparaît. La voile a disparu, je crois, qu'elle a chuté de l'autre côté, du lointain. Et je me pense plutôt responsable de sa chute, plutôt coupable, assez pour que je me sente détenteur du monde, et de son ciel et de tout le cœur humain, et que toute mon enfance me remonte au bord des larmes aujourd'hui que j'ai quitté ma rangée d'hommes. Poème parmi les poèmes publiés dans ce numéro de Marine Giangregorio. À Gustave Roux. En Arcadie. En Arcadie, je te rejoins. Tu bêches la solitude qui fait vent dans ta tête. Douce brise quand celui que tu aimes est à tes côtés, juste assez loin. Il te faut un certain nombre de pas pour sentir la latitude du regard trembler au-dessus du sillage du corps de la bête, de l'aimer, au-dessus de tes désirs allant d'une rive à l'autre, des épis de blé, juste assez loin pour ne pas céder à l'oubli que tricotent des voix illusoires. Tu as conversé avec chaque pierre du petit cimetière, ainsi tué, de leur lent édifice, de leur abrupt visage, de leur grave silence. Le silence, c'est par sa vallée qui a creusé tes joues que tu vas, et dans sa brèche que tu écris. Sous le vaste ciel, toi, où va paître ta plume. L'enfant et le vieillard joignent la malice du ver et le paisible automne. L'infranchissable beauté. Oblique, la lumière qui pénètre ton corps. Oblique, la lame qui en ressort. L'éternel recommencement comme un os à ronger, que tu ronges en mettant de côté la peau de celui attrapé au hasard de ta colère. La lame ressemblait à une lance portée par les affres de la mort. Tout a commencé avant, tout commence après, tout commence encore, mais le cordon ombilical qui relie l'homme à la pierre, au chêne, à l'aigle, rompu. Rompu par paresse de ceux qui se hâtent et se repaissent de futiles. Pourtant tu n'es ni fin ni fini. Ta mémoire n'est pas à la hauteur de celle de l'olivier millénaire, mais tu peux la lui tendre du bout des yeux. Tu n'as fait qu'égarer le fil. Paraît qu'aucun cri ne résonne dans le cosmos, qu'à défaut d'aller plus loin, ils tournent en rond ici, suivant la courbe de leur nombril, dévorant leur propre matière tonitruante, s'étouffant par leur propre surdité. L'éternel recommencement comme un os à ronger, ou remonter la corde, l'odeur de la grotte, son cours d'eau, ses voies rocheuses, sa voûte céleste,
que les anciens ont craint et vénéré, guettant, fêtant la moisson, reconnaissant pour chaque grain, pour chaque goutte de pluie. Il y avait cette distance respectueuse, le savoir sans savoir, le savoir enseigné par les cieux, les mains dans la terre, les voix mirifiques qui comptent au coin du feu, les éléments déchaînés par les lèvres fiévreuses. Une âme s'élève devant cette montagne à l'allure de muraille, la gravir sans y mettre le pied. Il y avait cette distance respectueuse, l'orgasme rien qu'au toucher de l'imagination. Regarder les étoiles, rêver, qu'y a-t-il derrière? Rêver à ce qui ressemble à l'infinitude de l'ignorance et du désir. Regarder la montagne, rêver à l'infranchissable beauté. Estelle Cantala, un extrait de Bain de nuit 4. Les rues sont vides de nos entrées et sorties. Une pente raide, de l'herbe sèche. Toutes les clôtures s'unissent au point de non-retour, là où brille le ciel dans un trou de nuages éparpillés, où l'abeille se pose, où ton regard s'arrête sur l'iris, devant, plus loin, là où les lignes se confondent, forment la fuite de l'instant. Tu nages dans cet espace libre, recueilli d'un songe tombé d'une étoile instable. Le noir a coulé sous la voûte, à peine visible, délivrant tes yeux. Tu entames la descente, dans un froid vivant, désormais visible. Une pincée de plantes s'échappe, bondit, s'éparpille et revient à toi, immensément. Respire enfin ton atmosphère, t'embrasse de ses vapeurs sucrées amères, t'invite dans son eau de boue. Tu crois avec elle, tu surveilles la forme de vos lunes, tu l'effleures, elle t'étreint, c'est une forêt vierge entre vos soupirs qui s'étend. La nuit réinvente autour des feuilles un espace à investir, des désirs qui transpirent. Nos branches, nos armes, nos feuilles, nos larmes sont tombées. Nous les gardons à nos pieds, bassin brillant de nos défaites, sous l'éclat d'un quart de lune alvéolé de rose. Nous attendons le vent, les murmures des grillons, l'offre d'une pie revenue. La terre nous masse de promesses. Les plus belles voiles se préparent dans cette petite vague minutieuse. Nous oublions la course, un grincement de chaîne en mémoire.